nabonye impinduka kandi izo mpinduka zari impinduka zidasanzwe. Ndasubiyemwo, nagiye kubona mu gihugu cy'i Burundi habaye impinduka. Ntimumbaze ngo mbega bizoba ryari canke vyabaye ryari, nabonye impinduka je nayibonye uko nyene. Kandi iyo mpinduka yari idasanzwe mucumva uko nyene. Kandi izo mpinduka zari hose. Mucumva uko nyene nabibonye. Hanyuma jewe ndababwire ingene nerekwa mu buryo bwinshi cane gose. Hari ivyo nshobora kubona nkanura ntasinziriye na gatoyi. Mushima ibintu bikomakomeye jewe ndabibona nkanura, apana kuvuga ngo ndanasinziriye no gusinzira nohava nimvira ko narose. Nababwiye namaze amasaha arenga 10. Bimwe navyeretswe nkanura, ibindi navyerekwa sinziriye, ibindi nasubira nkavyerekwa nkanura. Vyabaye incuro nyinshi, umwanya muremure cyane gose kandi ntivyigeze bicika. Amasaha arenga 10. Murumvise mu Burundi ndababwiye impinduka kandi nabonye zabaye mu bintu vyose. Ikintu ca mbere Imana yantumye, ndazi ko abarundi mutumva, izo mpinduka zikaba haraza kuba ibintu bitoroshe. Amasoko yemwe mbe ndabibabwira, amasoko ntazobandanya arema. Hariho n'ubundi buhanuzi navuze aho mperuka kuvuga yuko abanyagihugu aribo boja imbere. Hari uwundi muntu yavuze ngo nzotwara umwana wiwanje n'umugore wiwanje ngo babe aribo baja imbere, ngo hanyuma ngo abandi bakurikira. Reka ndamwishure yuko aya mategeko y'Imana niko ariko abivuga. Hanyuma nagomba mvuge mu gihugu cy'i Burundi, abazi yuko ari abapasiteri ari abagore, ni ukuri kwa Mungu nimba bikunda bahagarikire ngaho nyene. Imana yambwiye ni urumva, muvyumve neza, abantu musenga mu mashengero atwagwa n'abapasiteri b'abagore. Imana ivyankurunuka, muranyumviriza neza, abantu batwagwa n'abapasiteri mu mashengero n'abagore. Imana ivyankurunuka ku rugero rw'uko muriko murasenga aho kugira ngo muronke imigisha, ahubwo muronke ivyago. Ndababwije ukuri, murakwegeye igihugu kiraguye mu kaga kubera bemeje amategeko y'ibitabaho no kubaho. Amasengero yose azobomogwa, yose atana rimwe rivuye. Si kuhagarika gusa, n'amashengero yabo bazoyabomora. Amasengero yose azobomogwa, yose atana rimwe rivuye. Si kuhagarika gusa, n'amashengero yabo bazoyabomora. Barundi kazi aho mutuye mu mpande zine z'isi, ndabaramukije amahoro atangwa n'umuremyi n'ijuru n'isi. Eka nongeye no gusubira kuramutsa abantu bose bumva runo rurimi mvuga aho bari kw'isi yose mu mpande zine z'isi. Nabo ndabaramukije amahoro atangwa n'umuremyi n'ijuru n'isi. Ku mazina nk'uko bisanzwe nitwa Bigirimana Nikora. Hanyuma sanzwe narahiriye kuba umwami mukuru no kumuhereje mukuru, sanzwe kandi ndi n'umuhanuzi kandi. Hanyuma uno musi kandi nigenekerezo rya 24 canke itariki ya 24 ukwezi k'umunani umwaka wa 2025. Muri kano kanya rero ngomba ndababwira amakuru y'ijuru, kandi mwihangane amakuru canke ubuhanuzi canke ubutumwa biraza kuba birebire cyane gose kubera namaze amasaha menshi ndi mwiyerekwa, amasaha arenga 10, kandi ni ibintu vyinshi kandi mbona yuko ntivyoroshe, kandi nta na kimwe ndi busige, kandi kuko vyose Imana yambwiye yuko ntegerezwa kubibashikiriza. Uko ntabibashikirije nanje hagize kiba ntabivuze bingaruka ko jewe, urumva mwico gihe kibicaha kuri jewe. Ntegerezwa kubivuga uko bingana kose, hanyuma uzoronka umwanya audio. Nico gituma Imana yampaye buno bubasha bwo gukoresha ama audio urayumviriza ugahagarika higeze ukazobandanya. Ushobora kuyumviriza umunsi umwe cyangwa iminsi 2 canke n'amakuru y'abavugwa n'abana b'abantu, abantu barayumviriza nkuko bimeze, nkuko bisanzwe. Rero mfise ubuhanuzi bw'ibihugu vyinshi cyane gose. Ndafise ubuhanuzi ubwa mbere bw'igihugu cy'u Burundi, nkagira ubuhanuzi bw'igihugu cy'u Rwanda, nkagira ubuhanuzi bw'igihugu ca Tanzania, nkagira ubuhanuzi bw'igihugu ca Congo, nkagira ubuhanuzi bw'abahanuzi bagenzi banje,
aho bari hose kw'isi yose, nkagira ubuhanuzi bw'amahanga, ndafise ubuhanuzi kandi bw'abarundi bari mu mpimba bafunzwe aho bari hose. Urumva muri rusangi n'ubw'igihugu n'intuzeye n'ubw'amashengero. Ni ubuhanuzi bwinshi kweri bwinshi, bwinshi, bwinshi. Nuko rero reka dutangure. Jewe mu buhanuzi navuze, ubuhanuzi navuze kw'itariki 1 y'ukwezi kwa kane 2024, igihe hari mu kwa mbere, igihe narahira, hari ikibazo abantu bama bariko barabaza ngo navuze mu vyo nahanuye, ngo nahanuye yuko ngomba mvuge ibintu vyose bagize imisi bariko baravuga yuko nabihanuye mugabo bitabaye, yuko abana ngo bazoja ku mashuri, hanyuma ngo none ngo baragiye ngo nta cabaye. Ico ni kimwe. Mu nyuma baravuga kandi ikibazo kivuga yuko ico ntawakimbajije, harimwo umupasiteri yakimbajije, yavuze yuko nakivuze nyene kw'itariki 1 nyene igihe narahira, yuko abantu bari mw'idini Imana yanyeretse yuko ntibazosubire gutanga amashikanwa n'ibigira 10. Ndabona yuko babitanze bazoba batanze umuriro. Nawe nyene yarambajije ati turayarya, wewe yambwiye ati turayahekenya mbere nta n'icabaye, nti nukuri ni vyiza nta ngorane. Hanyuma hariho ubundi buhanuzi kandi navuze ku gihe c'amatora, nababwiye nti ntibazoje mu matora, nibajayo ndabona abantu bazopfa. Naho nyene barambwiye bati baratoye nta cabaye. Hanyuma mu ncamake, nuzeye ubwo buhanuzi barabwishuje. Jewe nagomba nishure. Icambere, Imana irinda ijambo yavuze yuko ritaba. Ico ni kimwe. Kandi Imana ibanza kuraba mbega ukwihangana kw'abantu kugera hehe. Ico ni ica kabiri. Ica gatatu naco, ijambo ry'Uhoraho rivuga riti, umunyabwenge iyo yumvise ubuhanuzi arabwumviriza, mu nyuma akarindira yuko buba. Uwo niwe munyabwenge. Mugabo ugiye gupinga ubuhanuzi nawe atari umuhanuzi, ataco Imana yamubwiye, urumva atabaye umunyabwenge, aho muce muhuzuza namwe, aca biki? Ashoka akaza kuba ikijuju. Nuko rero reka rero je nigire mu buhanuzi nyezina nk'uko Imana yabimpaye, kugira ngo aho nari ngomvye kugira ngo mwumve yuko mu vy'Imana nahanuye hari bimwe bitaraba. Mugabo mpereko ubuhanuzi nyene, mpereko ivyo nahanuye nyene. Imana yantumye. Ibintu vyose muzi ko nahanuye vyose biraziye rimwe vyose. Ntimumbaze umunsi n'isaha, biraziye rimwe kandi bije vyihuta. Nagiye kubona mu gihugu c'i Burundi, nabonye impinduka, kandi izo mpinduka zari impinduka zidasanzwe. Ndasubiyemwo, nagiye kubona mu gihugu c'i Burundi habaye impinduka. Ntimumbaze ngo mbega bizoba ryari canke vyabaye ryari, nabonye impinduka, je nayibonye uko nyene. Kandi iyo mpinduka yari idasanzwe, mucumva uko nyene. Kandi izo mpinduka zari hose. Mucumva uko nyene, nabibonye. Hanyuma jewe ndababwire ingene nerekwa mu buryo bwinshi cane gose. Hari ivyo nshobora kubona nkanura ntasinziriye na gatoyi. Mushima ibintu bikomakomeye jewe ndabibona nkanura, apana kuvuga ngo ndanasinziriye, no gusinzira nohava niyumvira ko narose. Nababwiye namaze amasaha arenga 10. Bimwe navyeretswe nkanura, ibindi navyerekwa sinziriye, ibindi nasubira nkavyerekwa nkanura. Vyabaye incuro nyinshi, umwanya muremure cane gose, kandi ntivyigeze bicika. Amasaha arenga 10. Murumvise mu Burundi ndababwiye impinduka, kandi nabonye zabaye mu bintu vyose. Ikintu ca mbere Imana yantumye, ndazi ko abarundi mutumva.
izo mpinduka zikaba haza kuba ibintu bitoroshe, amasoko yemwe mbe ndabibabwira, amasoko ntazobandanya arema. Hariho n'ubundi buhanuzi navuze aho mperuka kuvuga yuko abanyagihugu aribo boja imbere. Hari uwundi muntu yavuze ngo nzotwara umwana w'iwanje n'umugore w'iwanje ngo babe aribo baja imbere, ngo hanyuma ngo abandi bakurikira. Reka ndamwishure yuko inzira z'Imana zirenga igihumbi. Imana aho izobicisha niyo ihazi. Kuko jewe mvuga ubuhanuzi, hanyuma jewe sindenzaho ku vy'Imana iba yambariye, ndabivuga uko biba biri. N'ubu kandi nta bibazo mba nkeneye kwishura umuntu, jewe Imana niyo yishura yonyene, kuko niyo yantumye kandi niyo yishura. Kuko singwana, kuko sindayigwanirira. Oya, ahubwo niyo itugwanirira. Bo, izo mpinduka rero, ikintu ca mbere noba ndabwira abarundi, abafise udufaranga, nababwiye ntimumbaze umunsi, sinzi umunsi n'isaha, ni kuva buno buhanuzi mubwumvise. Abafise udufaranga mwogomba mukagura indya mukazibika, kuko nabonye hazohera igihe kitari gito ata masoko ariko ararema, kandi abantu benshi bazokwicwa n'inzara kubera babuze ivyo barya. Ico ni ca mbere. Hanyuma izo mpinduka nabonye ziteza uruhagarara mu bintu nka vyose. Mu madini nabonye y'uruhagarara, aho abantu bahabere magabo. Umunyedini azokwica mugenzi we. Ibi bintu Imana yabintumye, ndabibabwire bantumwe. Ibintu bigomba bizoba ubu bitandukanye n'ibizoba 93, bitandukanye n'ivyabaye ku gihe ca Buyoya, igihe bamwe bahora baturirira abantu mu mapine, abandi nabo bakabakata imitwe umenga batemye ibitoki. Mu nyuma bakagenda Arusha bagasezerana ngo basezeranye amasezerano y'Arusha, kubera basezeranye ibinyoma ntivyakunze. Ubu rero ibintu vyose bigiye kuba bishasha. Nagomba ndababwire bantumwe, igihugu c'i Burundi inyuma y'intwaro ya Evariste Ndayishimiye na ntuzeye na CNDD-FDD, hazoza leta ikora mu kuri. Urumva azoba ari intumwa z'Imana. Iyo leta izoca urubanza apana urwa ngondagonde, apana ibi mwari mumenyereye, kandi hazokora amategeko y'Imana. Aho bantumwe ico kintu mucumve, Imana yantumye ku bantu bose. Nabonye abanyamadini basimbiranirako bicana. Umunyedini azogenda kwica mugenzi we, amenye yuko nawe uburuhiro bambu iherezo ryiwe nawe azopfa. Ico mukimenye mucumve. Umupolisi azokwica umuntu amuziza ubusa, amenye yuko urubanza ruzocibwa nawe impera n'imperuka azohwera. Ico mukimenye. Imbonerakure izokwica mugenzi we canke uwundi muntu ngo nuko badasangije umugambwe, kumwica azomwica, mugabe impera n'imperuka nawe azokwicwa. Ubwo n'ubuhanuzi mu vyumva. Nabonye haduka ikibazo c'amoko. Yemwe umuhutu azogenda kwica umututsi, impera n'imperuka azocibwa urubanza kandi azopfa. Umututsi azogenda kwica umuhutu, nawe kumwica azomwica, mugabe impera n'imperuka azocibwa urubanza kandi azopfa. Aho ku Burundi Imana abo bantu yabantumye kuko nyene ndabibabwira uko nyene babimenye, kandi izo mpinduka ziraje vyihutirwa. Nababwiye ntimumbaze umunsi n'isaha. Kumwe Yesu Kristo yavuga ati nzoza nk'igisuma ntimumbaze, ibiraza kuza giturumbuka, mugabo muvyitegurire biraba. Biraba kandi ngomba ndabibabwire ntibiza kuva hanze, biza yemwe ibi ubuhanuzi nari narigeze kubibabwira, biraza kuva indani nyene ngaho nyene mu gihugu aho biza kuzanana ntawe uza kuhamenya. Je nimundondere sindimwo. Jewe ndiko ndababwira ivyo Imana yanyeretse gusa. Emwe ntibiza kuzanana hanze, ntimwicure hanze, biraza kuva aho nyene iwanyu. Ico ni kimwe. Rero nagiye kubona
izo mpinduka ngomba mvuga ubuhanuzi bw'Igwanda banyumve kabisa, abanyarwanda banyumva ubuhanuzi bw'Igwanda burabaraba. Nagiye kubona izo mpinduka, izo mpinduka zari zikomeye, igihuhusi cyakubise u Rwanda na Kongo na Tanzania. Muvyumve neza, muri Kongo munoze mu Rwanda, abajeje umutekano mwipange guhera zino saha. Ibintu bibaye i Burundi birashobora gushika no mu Rwanda, mu gihugu iwanyu bikinjirayo, naho kandi abantu bakicana bigakomera naho nyene bigatuma impinduka ziza muri ico gihugu. Abajeje umutekano mwipange i Rwanda mubimenye neza. Aho i Rwanda naciye ku mayange ndahagaruka mu nyuma. I Rwanda mfise ubuhanuzi butatu. Muri Tanzania kandi bimeze uko nyene. Muri Tanzania abajeje umutekano bakabona ntibipanze, igihuhusi naho kiraza gushikayo. Si igihuhusi cy'umuyaga, igihuhusi kizo mpinduka kiraza gushikayo, kirinjirayo. I Rwanda rimabe munuze muri Tanzania ariho nabonye bikomeye. Muri Tanzania bagomba bazire. Muri Tanzania bagomba bazire yuko igihugu gitwarwa n'umugore. Imana ntiyishimiye yuko igihugu kiriko kiratwarwa n'umugore. Imana yavuze ngo ndababwira abatanzania ngo mbega kugira ngo hatware umugore ngo nta bagabo bari bahari. Aho ni muri Tanzania. Mugende mu mwitanguriro, Imana yahaye Adamu imuha kuganza, Eva nawe imugira umufasha w'umugore w'umugabo. Nta na hamwe muri Bibiliya handitse ko umugore agenda kuganza. Ivyo biri mu bintu vyababaje Imana, kandi Tanzania izobihanirwa umwanya muremure utari muto. Ikindi, Perezida wa Tanzania urya Samia Suluhu Hassan, kubera ico cyaha Imana itagomba, yari kuba yapfuye. Ubu rero yatwaye mu kibanza kitari iciwe. Imana yambwiye ndababwira ibigiye kuba. Akazokwitoza nka perezida rumugore. Ndabahaye ikimenyetso. Murazi yuko amatora yo muri Afrika ingena meza. Azoyatsinda kandi bazonezerwa ko atsinze, mu nyuma nta kwezi azotwara. Ni ikimenyetso ndakibahaye, muzobona apfuye kandi azopfa urupfu rutamenyekana. Aho ni Tanzania bitege, kandi naho nyene ico gihuhusi kivuye i Burundi kirashobora kubahitana nabo nyene. Abajeje umutekano naho nyene bipange, batipanga naho nyene abantu barashobora gupfa batari bake. Ivyo babe baricara babizi. No muri Kongo kandi nuko nyene. Uko bibazo bizoba biri muri ntuze muri Tanzania no mu Burundi no muri Kongo bizoba bimeze uko nyene, bizobera rimwe. Ivyo bintu muvyumve mubimenye. Mugabo ahantu mbona hari ibibazo bikomeye cyane gose ni mu Burundi ni Rwanda. I Rwanda bagomba bazire yuko bemeye yuko mu Rwanda bagasinya, Perezida wa Republika akemera agasinya ivy'abagabo n'abagabo kurongorana. Ivyo bintu nivyo vyatumye Sodoma na Gomora iranduka, nivyo vyatumye ntuzeye ugihe ca Nowa abantu bahonya, Imana ibahonya. Ni Rwanda rero bitege barashobora kuhura n'ibibazo bimwe bitagira uko bingana, si kimwe ni bibiri. Ikindi, Imana yagiye kunyereka i Rwanda kandi harashobora kuza ibibazo kubera Perezida wa Republika Paul Kagame yemereye yuko abagore baba bahereje. Imana yantumye ngo ndababaza, jewe Bibiliya kumbure ntayo nzi, sinayisomye, nta niyo nize jewe, mpora mvuga aho Imana yampaye honyene gusa. Ngo ni hehe Imana yemeye yuko abagore baba bahereje? Ico kintu rero u Rwanda ruragiye guhura n'ibibazo bimwe bitagira uko bingana. Ndacari mu Rwanda kandi Imana yantumye kubahanuzi benshi, na cyane cyane ni Rwanda barimwo, mugabo hoho yaramahanga yose. Kubahanuzi bagenzanje bavuga ubuhanuzi, bakoresha ama YouTube, abahanuzi Imana yantumye
uzi wese yuko ari umuhanuzi akaba ariko arahanura mu kuri ni vyiza, uwuzi yuko ariko arahanura mu kinyoma kugira ngo yironderere amaramuko, uwo muntu ayo mafaranga ntagiye kuyarya. Uwuzi yuko akoresha YouTube wese akora ibintu vy'ibinyoma kugira ngo yironderere amaramuko, ayo mafaranga ntagiye kuyarya uwo ari we wese. Mu Rwanda nyene ndacari mu Rwanda nyene kandi mu Rwanda abahanuzi, umuhanuzi uwo ari we wese nabi Imana yarekuriye guhanura, uwuzi yuko Imana itamubwiye yuko azokoresha YouTube, ndasubiyemo i Rwanda nahabonye niho hafise ikibazo kinini cyane gose. Uwuzi wese yuko Imana itamubwiye ikamurekurira akakoresha YouTube, Imana yavuze yuko abo bantu ati umuntu uwo ari we wese ariko aradandaza ijambo ryayo, ijambo ry'Uhoraho, uwo muntu aragiye kubizira, ayo mafaranga ntazoyarya. Mubimenye uko nyene. Mugabo uwuzi ati jewe Imana yarambariye yuko nzokoresha YouTube, jewe ndababwiza ukuri, Imana yarajya nkiyukoresha YouTube, ndabibabwiza ukuri. N'abantu bama bavuze ngo nkababwira nti jese nkoresha YouTube, Imana yarajya nkiyi jese nkoresha YouTube, kandi jewe ama audio yiwanje barayashira kuri YouTube. Jewe yasize ko je nta ngorane, si jewe badayasize ko jewe ico kibazo nikizondondera jewe yasize ko nukuri nta ngorane nto igihe mfise jewe kweri kabisa. Mugabo uwuzi yuko akoresha iyo YouTube Imana itayimubwiye nukuri baragiye kubizira. Okay, reka je nibandaniriza. Bo hanini yare ngomba ngaruke rero mu gihugu cy'u Burundi. Rero mu gihugu cy'u Burundi nama niko ndababwira nti mbona ubwami. Mu gihugu cy'u Burundi abantu bahanurira Uburundi ni benshi cyane gose, umwe wese avuga ivyiwe, undi akavuga ivyiwe, undi akavuga ivyiwe. Mugabo jiwe ndemeza yuko Imana yantumye guhanurira igihugu cy'u Burundi n'amahanga yose. Nagomba bwira abarundi munyumviriza, igihugu cy'u Burundi ntikizotwagwa n'umusirikare, igihugu cy'u Burundi kizotwagwa n'umusivile, kandi umuravye abayabaye aciye bugufi uwo mukengereza n'ijisho atabikwibwa ari nkawe ariko aratwara igihugu, utokwigera umenya ko ariko aratwara igihugu. Azoba ari umuntu umenga nyene basha arasuzuguritse. Ataho muri politiki umviriza, uzotwara igihugu sumunyapolitike, uzotwara igihugu cy'u Burundi sumuntu umupasiteri, sumubishop, sumupatiri, sumusenyeri, seka nta cyubahiro na kimwe afise kijanye n'ivyubahiro by'abana b'abantu. Oya. Hanyuma Imana yambariye izo mpinduka n'ubu nagumye mbona zizokorwa n'abasirikare. Ntimumbaze, sinzi ko ari igihugu, sinzi ko ari abazoba babagwanyi, mugabo nabona ari abasirikare. Nagomba subire mbwira abasirikare bavyumve, ubuhanuzi naho merukane nabivuze n'ubu nasubiye kubibona. Kandi yemwe igihugu cy'u Burundi Imana yanyeretse kuva ku bakoroni, kuva ku badagi. Abadagi n'ababirigi bakoronije igihugu cy'u Burundi imyaka hafi 150. Abadagi bakoronije imyaka 100 irenga, ababirigi bakoronije imyaka 70. Uravyumva? None bose abatwara igihugu cy'u Burundi bari abasirikare. N'inyuma yaho kuva Uburundi bukikukira butwagwa n'abasirikare kugeza none munsi igihugu gitwagwa n'abasirikare. Nagomba ndababwira igihugu cy'u Burundi rero kigomba kive mu ntoki z'abasirikare, mu nyuma kije mu ntoki y'umusivile. Ivyo bavyumve. Kandi uwo muntu azotwara igihugu cy'u Burundi azoba afise ububasha bw'Imana, si umuntu asanzwe. Muvyumve neza, ndabivuge neza muvyumve. Umuntu azotwara igihugu cy'u Burundi azoba afise ububasha bw'Imana, si umuntu asanzwe. Muti kubera iki? Ndabibasigurira muvyumve.
iki kintu kirinda gituma uwo muntu azotwara igihugu cy'i Burundi abantu bose b'isi yose bahanura Burundi, abazungu bahanura Burundi, ab'i Rwanda bahanura Burundi, Tanzania bahanura Burundi, Kenya bahanura Burundi, abarundi bagahanura Burundi, abakongomani bagahanura Burundi, bose bahanura Burundi. Ca wiyumvira uwo muntu, mwiyumvira uwo muntu abantu bose bahanura bati hazoza umuntu, hazoza umuntu, hazoza umuntu, hazoza umuntu, kandi uwo muntu ataraza. Mwiyumvira ko uwo muntu ari umuntu asanzwe? Mukoreshe ubwenge namwe, mukoresha ubwenge. Nukuri ndaza abarundi baragoye kumva. Mukoresha ubwenge, mwumva uwo muntu ari umuntu asanzwe. Buri muntu wari wese akaravuga ati Imana imbariye ibi, Imana imbariye ibi, uzoza gutwara Uburundi azoba ari Dawidi. Iki niki jewe nanje ndazi ko nahanuye, ndavuga nti uwo muntu nta nahazo ataniye n'ivyanditse muri Bibiliya, kugeza ngo ndababwira nti ibintu byose vyanditse muri Bibiliya byose bivuga igihugu cy'i Burundi. Ivyo bintu ndamaze kubibasigurira, ni ibintu byose bizoba byose burya bavuga igihugu cy'i Burundi. Nagomba ndababwira ni aha ndavize ivyo ndababwira bitari bike. Nagomba ndababwira yuko intambara ya kabiri y'isi yose abadagi Hitler, kubera abadagi nibo bari barakoronije Burundi Burundi na Tanzania, umukuru w'Ubudagi yagombye gushira amabanga y'igihugu cy'u Burundi ahagaragara. Ibihugu vy'amahanga kubera bitari bwibe ubutunzi bwa Afrika, bose abanyamerika n'abantuze abanyamerika n'abanyaburayi bose baca baramukoranira, bose bamukoranira ko baramutera, yuko bamwagiriza ko ari we yateye igihugu, kandi wewe yaragombye gushira ukuri ahabona k'ivyo yabonye mu Burundi bidasanzwe. Ndababwira amabanga rero anyegeje Imana yampishuriye. Yaragombye gushira amabanga akomeye y'igihugu cy'i Burundi y'ivyo babonye. Mu nyuma rero mu ndirimbo yagize igihugu cy'i Burundi hari ahantu havuga ati warapfunywe ntiwapfuye. Nigihe baca batwara intara ya Kigoma n'intara ya Bugufi, mu nyuma bakagabangana na Kongo niki, Uburundi bari bagombye kubuzimanganya. Muranyumviriza neza, Uburundi bari bagombye kubuzimanganya. Mwezi Gisabo habera umugabo, bakubwira yuko Mwezi Gisabo yaragwanye n'abadagi kugeza mu abadagi bose hakwa kubahonya, n'ahandi Uburundi bwose babwarazimanganye. Haravuga ati warapfunywe ntiwapfuye, warahabishijwe ntiwahababuka. Ati haguruka, haguruka, hagurukana ubugabo n'ubugingo. Uravyumva? Umurumva, hagurukana ubugabo n'ubugingo, komegwa amashi n'abawe, usamirane mu makungu. Igihe kirageze rero, igihe kirageze aho ivyanyegejwe byose, ibintu vyabaye ikinyoma byose bija hagaragara. Imana yambariye, ndababwire abakuru b'amadini bose bitegura izo mpinduka nababwiye ni impinduka mbona zikomeye. Nabonye impinduka muri leta, mbona n'impinduka mu madini yose atana rimwe rivuyemwo. Muvyumve neza, n'ibintu bidasanzwe, ata dini na rimwe rivuyemwo. Urumva amashengero yose, ngoma ndabadondagurira amashengero Imana yambariye, amashengero Imana yambariye yuko yose azobomogwa, yose akaryamikwa hasi, batitayeho ngo mbega yubatswe ku mafaranga angana gute. Ishengero rya Katolika, amashengero yose azobomogwa, yose atana rimwe rivuye. Si guhagarika gusa, n'amashengero yabo bazoyabomora. Ico mube murakimenya, kubera Imana yambwiye yuko ngo n'inzu z'abambuzi. Ni bimwe Yesu yagenda agasanga abafarizayo bariko baradandariza mu rusengero, hanyuma mu nyuma akababwira ati mubomore urwo rushengero rwose, jewe nzogubaka mu minsi 3. Batangura guhazana bati twebwe urusengero kubatse imyaka 40 none umugabo azogubaka iminsi 3 yonyene gusa. N'ahandi Imana yavuze yuko urushengero rw'Imana amafaranga agiye kuzoyubaka naho azova nta n'umuntu umwe ahazi, nta n'umwe. Mu gihugu cy'i Burundi, nyumviriza ndababwire, mu gihugu cy'i Burundi umwami azoba ari umwe, Imana imwe, ishengero rimwe, hanyuma igihugu kimwe, hanyuma ururimi rumwe, byonyene gusa bitageretse. Amashengero ya Katolika azobomogwa, ay'Abadiventiste azobomogwa, amashengero y'intuze y'Anglikana azobomogwa, intuze y'imisigiti y'Abayisilamu izobomogwa, intuze y'amashengero y'Abajehova azobomogwa, bose ngo ni amasoko y'abambuzi. Nta rushengero na rumwe ruzosigara, hazosigaraho ishengero rimwe ryonyene gusa ry'Imana, rimwe ritageretse, rimwe gusa.
bose urumva bazoba basenga kumwe, imana imwe, iki cyangwa yumvira ibintu n'akamaramaza. Imana igenda kunyereka, irambwira yuko ibintu bizokora mu gihugu cy'i Burundi nta bindi byose, ibintu bizoba bishasha byose, ibintu byose bizoba bishasha byose, kandi hazokora igitabo cyitwa Bibiliya kimwe gusa, kirimo amategeko y'Imana n'amabwirizwa gusa, nta kindi gitabo kizova ahandi hantu bantumwe, nta kindi. Muvyumve neza, kizoba ari igitabo kimwe kitageretse. Icyo gitabo cha Bibiliya Imana yakimbariye nicyo abazungu bakoresheje bacivye muri Afrika, mu nyuma bakuramwo ivyo bubakishije ibihugu vyabo vya Burayi, kugira abazungu bubake Burayi basomye Bibiliya. Nikimenyamenya ntuze ya Amerika ifise ibwirizwa shingiro rivuye muri Bibiliya. Nanje Imana yambariye yuko ibwirizwa shingiro ry'igihugu cy'i Burundi rizova muri Bibiliya, nta handi rizova. Ivyo bintu naramaze kubihanura, rizova muri Bibiliya. Hanyuma ingene bimeze rero, hazokora amategeko y'Imana. Urumva bo barayasomye, mu nyuma bobo bakwikiza ivyo basomye, bubaka ibihugu vyabo, baratera imbere, si sawa? Mu nyuma bamaze gutera imbere, aho niko ndavuga ibihugu bikomakomeye ya Amerika n'ibihugu vya Burayi. Mu nyuma bamaze gutera imbere, kubera igitabo arico bari barivye, Imana ntibari bayizi, baratera imbere, baca basuzugura Imana. None Imana yambwiye iti ivyo bubatse byose bakoresheje iyo Bibiliya igomba igaruke ibihondoganye vyose, nta na kimwe kiza gusigara. Ivyo muvyumve, nibigiye kuba mu bihugu vy'i Burayi. Nama nabihanuye buri munsi, Burayi na Amerika. Ivyo nama nabihanuye, nta mwanya usigaye, intambara ya gatatu y'isi yose ikaba, nta buye na rimwe rizosigara ryubatse kurindi. Bo muri Afrika natwe abazungu baca batuzanira Bibiliya. Batuzaniye Bibiliya, muri Afrika twiga gusoma Bibiliya, mugabo ntitwiga gukurikiza Bibiliya. Mu nyuma abandi bagejwe guhagararira amategeko y'Imana, aribo bakuru b'amadini, bose baca baba indyarya, ata muntu n'umwe avuyemwo. Bigisha ibinyoma kandi babibamwo imyaka ibihumbi n'ibihumbi. None Imana iraje kubashira ku mugaragaro, siyose ije kubishira kwiherezo. Nama niko ndavuga, abantu bakavuga ngo ntibizoshoboka, munyihanganire. Je nimvugira ubuhanuzi nkirenganira gusa, nta bindi. Imana ije ngo bahure nayo. Aha mwohava mwiyaza ngo niko ndababwira amajambo yo kubesha. Musome Yeremiya igice cya 5, muhere ku murongo wa 25 mugeze ku murongo wa 30. Havuga yuko ngo bubatse ngo amazu, ngo bategeramwo ngo abantu kujya batega nk'inyoni, ngo biyegeraniriza ubutunzi, ngo none ngo ndaje guhigura nabo. Sije nabivuze n'ijambo ry'Imana. Ku murongo wa 29 ayo majambo ni hari, kandi ngo sinzobihanganira. Aha ngomba mvuge ikibazo kijanye n'Imana. Abantu benshi Imana yambwiye ndababwire, abantu benshi bapfiriye muri Yesu, ngo Yesu yaradupfiriye. Nagomba ndababwire, Imana igizwe n'ibintu bitatu. Imana igizwe no kurema, muranyumviriza neza. Imana irarema, kandi irahana, kandi irica. Kandi Imana irakunda abayihimbaza, bavuga izina ryayo bakayihimbaza mu kuri atari mu buryarya. Ibakunda gusumba n'abamarayika babana mu ijuru. Mugabe yuko z'ibintu itagomba, irahana kandi irica, kandi niyirema. Nagomba ndababwire rero, Imana abantu benshi bayigize mu vyara wayo. Imana nta mbabazi. Nagomba ndababwire, Imana nta mbabazi ifise. Mubimenye neza, icyitwa Imana rurema. Imana rurema nta mbabazi ifise. Ikintu gifise imbabazi ni Imana mwana, ariwe jambo, ariwe abantu bita Yesu canke Yesusi. Byose ni tandukaniro rya gisenti gusa, n'ahandi byose ni cyo kimwe. Uravyumva?
iyo ataba ari ijambo w'Imana nta muntu n'umwe abakiba mw'isi, abantu bose baba barahonye kubera Imana nta mbabazi ifise. Mubimenye neza. Ubu rero igihe kiraje aho Imana ije guhana no guhemba umwe wese ivyo yakoreye. Muvyumve neza, mwumve neza ivyo Imana yabintumye ndabibabwire. Imana nta mbabazi ifise, mubimenye neza. Muti kubera iki? Ndabaha akarorero kari hafi, kubera ndazi abo mbwira inashanje n'abarundi ntibumva, ntabahaye akarorero bavuga ati umuntu yabeshe. Mushima Imana atambabazi, nyumviriza aba kino gihe simwega Imana yogirira imbabazi kuko nimutonye imbere y'Imana gusumba Adamu na Eva. Adamu na Eva baracumuye, Imana ntiyababariye. Ntunzeye Gahini yishe mwene wabo, Imana ntiyamubabariye. Dawidi akoze ikosa, nta muntu atonye gusumba Dawidi yanditse hafi muri Bibiliya yose. Dawidi akoze ikosa akayica ujya mugore wa Yuriya w'umusoda mutoyi wiwe, Imana ntiyamubabariye. Asavye imbabazi, wewe Dawidi yaributse gusaba imbabazi. Asavye imbabazi ijoro rimwe ryonyene gusa, Imana yishe abagabo 70,000 ku mbabazi zonyene gusa. Urumva, abagabo 70,000 kubera imbere y'Imana abagore ntibaharugwa. Imana iharura abagabo gusa. N'igihe Yesu agaburiye abantu 5,000 baharuye abagabo gusa, abagore n'abakobwa ntibaharugwa. Ni nacyo gituma abantu bagenda gukora ibintu vy'ubuhereji imbere y'Imana. Ngomba ngaruka ico kintu mbanze ndangize ibi vyuko Imana ihana. Ntuzeye Samsoni amaze gukora ikosa, Imana ntiyamubabariye, yaramuhanye. Salomo amaze gukora ikosa ry'ivyo Imana yari yamubwiye, Imana ntiyamubabariye, yaramuhanye. Eliya, nta muntu yaratonye gusukunganya Eliya. Eliya amaze gukora ikosa, yarahanywe. Uravyumva? Nta muntu yaratonye kungana Mose. Mose yihenze, Imana ntiyamubabariye, yarahanye, yaramuhanye. Ngomba ndabumvishe mwumve yuko Imana nta mbabazi ifise. Imana igizwe no kurema no guhana no kwica. Iyo hageze yuko upfa urahwera nyene. Ntuze mwibuke Mose yamubwiye ati wewe nturengana urahwera, kandi ntiyarenzaho. Imana yamubwiye ntiyarenzaho nyene, Imana yamwiciye aho nyene. Mwemwe yaza ko Imana rero abantu bayigize nyene ngo Yesu iki niki. Rero igihe ca Yesu kirarangiye, harageza aho umuntu umwe wese azotungwa, azokizwa n'ibikorwa vyiwe yakoze. Ni naco gituma ndiko ndabwira abantu bantumwe, ivyaha vyose vyabaye Imana ndabona izobibabarira. Canke urumva mugabo ubu na cyane abo Barundi, umuntu azobakica mugenzi we azobizira. Muvyumve neza, azobizira, azopfa. Kandi ashobora kwiyumvira ngo nikora Jose je nzobica. Reka imbere mbona ari ibintu imbere harakomeye cyane gose bantumwe, harakomeye. Ubwa mbere ibintu mbona biriko biraza, mu bintu bigiye kuzana ibintu bibiri, mbona inkota. Aho naho urumva umunyakibi, Imana imutuma umunyakibi nkawe. Mbona abantu bicana ari abantu bwabo ku bwabo. Mu nyuma yaho bazokwica abantu bahegeje. Mu nyuma Imana nayo irungika ivyago, babandi nabo bagiye kwica babantu nabo bose Imana ibarigite bose. Ivyingene Imana yica byo ntimwave mubimbaza, murabizi namwe. Ishobora kwica nkuko yishe abanyisirayeli. Mwibuke yuko isi yanyiganyize, abantu bose isi irasamira bamira kandi yongera furira. Sodoma na Gomora vyagenze uko, isi yaranyiganyize ivyari ku isi vyose irafurira vyose. Urumva rero Imana rero yo ntimwave mubaza ngo mbega bigenda gute yoyo. Nico gituma nababwiye ni Imana irahana. Imana irahana kandi ikeneye kwicirica. Imana itababariye abantu ba Sodoma na Gomora, bakubwira ko bari abagabo beza barebare, mugabo nta numwe yarokotse, nta n'uwumuti. Imana ntiyababariye abo kuri ntuze gihe ca Nowa. Abantu ntibari bwagwire wanagomba nk'ubu umwana agomba. Ivyaha ntivyari bwagwire nk'ubu umwana agomba. Muhama none abantu ngo Imana ngo ni nyembabazi. Mwabisomye hehe? Imana irahana, muvyumve neza, Imana irahana, mureke kuyimenyera. Imana irahana, mureke kuyimenyera. Abantu barayimenyera ibaza ngo ni muvyara wayo. Rindira iraje. Kandi igihe n'ikibando ibaba batapana n'inkoni ntonto mwana agomba. Abantu mwarayimenyereye ni hatari. Ibintu byose muzi ko nahanuye byose biziye rimwe. Byose biziye rimwe. Muvyitege n'ukuri kwa Mungu biziye rimwe. Ntagiza gusigara inyuma ivyo navuze byose, ntagiza gusigara inyuma byose Imana yabinyeretse byose ati bibabwire byose biziye rimwe. Utitunganije rero nawe turabe rero ingene biza kugenda. Hanyuma rero
ngomba ndababwire ibintu bijyanye n'ubwami nama ndiko ndavuga. Aha naho ngomba nje kuri ba bantu namanja kuri ba bantu bavuga ko batoranijwe. Igihugu cy'i Burundi mwabantu mwe. Umuntu wari we wese ahavaza kugira ntiyicishe abarundi kubera uzojaho atari we Imana yatoranije ikizokurikira abantu bazopfa bazohona. Nubu ndasubiyemwo hogira umusirikare ajaho akagumaho kubera Imana yavuze yuko igihe cy'abasirikare cyarangiye, akagumaho abantu bopfa bagahona. Ivyo zanyamugigima zozanana ngira ngo ntimwomenya niyo zozananye, ibihusi byo zanana ntimwomenya bizananye, ivyo byose Imana iravyerekana. Inzara imwe igatura abantu bagapfa bakarangira, iyo yose iri imbere yanyu. Mubimenye ko biri ngaho imbere yanyu, imbere si heza kabisa, si heza. Umuntu azoza gutwara ico gihugu, musome Esaya 45 muhere ku murongo wa mbere mugeze ku murongo wa gatatu gusa, samajambo menshi ngo Imana izomuha. Muravyumva? Imana ngo izomuha ngo ivyo yanyegeje mu bwihisho. Murazi ubwo buhanuzi nama nabuhanuye, nama nabivuze nti mu gihugu cy'i Burundi hari ibintu byinshi binyegeje Imana yanyegeje nti bizonyeguruka. Nagomba ndababwire bantu mwe, aho mu gihugu cy'i Burundi hariho ibintu vy'ibiharuro bitatu bigize igihugu cy'i Burundi bigera kuri 4. Urumva bitatu inshuro 4 gwiza bitatu ugwiza inshuro 4 urabe umutora ibintu 12 intumwa 12. Kandi ni ibintu mbega ivyo bintu ni biki? Umuntu atazi ivyo bintu kuzohirahira ngo agiye gutwara igihugu cy'i Burundi azoba agiye kwiyahura, ndabarahiye ntazobaho. Ivyo bintu bitatu biri mu gihugu cy'i Burundi, utabizi azoba agiye kwiyahura kandi ntazopfa wenyene, azokwica abantu, azokwicisha abantu. Mwumvise ntuze Dawidi akoze ikosa ari wenyene, yicishije abagabo ijoro rimwe gusa 70,000. Iyo umwami akoze ikosa abo baba mw'ico gihugu nibo bahagwa. Ni abantu nibo bahagwa. Mu Kirundi ho babivuga neza. Urumva ngo abagabo bararya imbwa zikishura. Muze murabyumva nyene mubimenye uko nyene kabisa, kuko y'abarundi narabakunda kwe n'incabwenge baca imigani ikomeye. Hari ibintu abagabo barya imbwa zikaba arizo zishura. Munyihanganire sinisa abantu imbwa. Kugira abo bangovye kugira ngo mwumve mutahure. Bo mu Burundi mwibuke hari imisozi 7 nababwiye. Iyo misozi nababwiye utayize uzoza gutwara ico gihugu cy'i Burundi azoba agiye kwiyahura. Bo ndabandanya, naravuze yuko hazobaho ibibuga vy'indege mpuzamakungu 6. Utabizi simbona ico umuntu azoje gukora. Bo naravuze yuko hazobaho ibisagara vyubatse 5. Urumva ahantu 5 hatandukanye, mugabo igisagara kimwe nikizoba kiri mu gihugu cy'i Burundi. Ivyo utabizi simbona ico azoje gukora ku Barundi kubera iryo sezerano ntirizoba rigiwe. Bo mu Burundi hazobaho ibicaniro 5 bikomakomeye ku rugero rumwe rutagira uko rungana. Hazobaho igicaniro ca mbere ku musozi Siyoni, ni mu Burundi. Aho hantu niho hazobikwa amategeko y'Imana, kubera azosura kuba amategeko y'Imana nk'aya ku gihe ca Mose no ku gihe ca Ntuza ca Salomo. Azobikwa aho kuwo musozi Siyoni. Hazoba hariho inzu ndende, yemwe ndende ntushaka kumenya n'ingene ireha. Ico ni kimwe. Hariho ikindi gicaniro kizoba kiri ku rugabano rwa Gitega, hoho ndahavuge nta ngorane. Ku rugabano rwa Gitega, mvuze ku rugabano none ntavuze hariho, muratora ni hehe? Muravyumva? Aho hantu naho niho bazohora bimikira abami. Naho hazoba hari igicaniro gikomeye cyane gose. Kandi aho hantu ku rugabano rwa Gitega kandi niho hazoba aho hantu hari n'ico ntuze ico gicaniro cyaho bazohora bimikira umwami, niho hazoba hariho n'intuzeye n'inzu y'imico n'akaranga izohora irererwamwo abakobwa
abo two kwita bisugi canke ababikira, kandi bazoba bitwikiriye nk'abo nyene ba katolika. Hanyuma abo bantu bazokwiga ivyo kubaka ingo bazi Imana, hanyuma bazohora baba abagore b'abalewi n'abahereji. Mu gihugu cy'i Burundi nta musenyeri azohaba, nta mupatiri azohaba, nta bishop azohaba, nta mupasiteri azohaba, hazobaho ico bita abalewi n'abahereji, imigwi ibiri yonyene gusa, n'abahanuzi n'intumwa, nta bandi mu gihugu cy'i Burundi. Abo bantu rero bakora mu vy'Imana bazohora batora abagore bigishijwe n'Imana, bubaha Imana, bubaha n'abagabo, bazi no kubaka ingo zabo, batojwe, bigishijwe neza, kandi bazigamye n'ubukobwa bwabo ari bwo busugi. N'abantu bakora muri leta uzohora bikenera agomba umugore w'agaciro azohora agenda, kandi sawa muzoroha guri gusa muzobakwa nk'uko abandi bantu. Mugabo muri leta bobo bazoba barekure kuja gusaba mu zindi ngo nta ngorane. Mugabo abalewi n'abantu nze n'abahereji bobo bazotezwa kuja gusaba kurondera abakobwa aho hantu. Ivyo ni ivy'Imana yampishuriye, si uwabintumye, ni ivy'Imana yampishuriye. Okay, kandi birakomeye. Nta ico gihe bimwe vyo kwahukana vyo kugira iki niki, nta mukobwa yarongowe n'umuntu uze n'umuhereji azorongorwa n'uwundi mugabo. Kandi amategeko y'Imana niko ariko abivuga. Hanyuma nagomba mvuge mu gihugu cy'i Burundi, abazi yuko ari abapasiteri ari abagore, ni ukuri kwa Mungu nimba bikunda bahagarikire ngaho nyene. Imana yambwiye ni urumva, muvyumve neza, abantu musenga mu mashengero atwagwa n'abapasiteri b'abagore. Imana ivyankurunuka, muranyumviriza neza, abantu batwagwa n'abapasiteri mu mashengero n'abagore. Imana ivyankurunuka ku rugero rw'uko muriko murasenga aho kugira ngo muronke imigisha, ahubwo muronke ivyago. Ndababwije ukuri, murakwegeye igihugu kiraguye mu kaga kubera bemeje amategeko y'ibitabaho no kubaho. Ivyankurunuka no kuri kwa Mungu, kirazira. Nta na hamwe yemwe soma Bibiliya musarangure mukaza gutora ahantu handitse yuko umugore abo muhereji. Kirazira, ni kuri, nivumwe imbere y'Imana. Bakubwira yuko nibisesema imbere y'Imana. Ndababwiye murakwegeye igihugu cinjiye mu kaga kubera abagore mwagiye kwigira ibidashoboka. Kanibandaniriza, nababwiye mu Burundi hazobaho ibicaniro 5 bikomakomeye, hanyuma hazobaho n'ikindi gicaniro kizoba hanze y'igihugu. Ahantu hazoba umuji ugira 5, naho nyene hazoba ari igicaniro kimwe c'Imana kandi gikomeye. Reka rero mbandanye mvuga ubundi buhanuzi bwo muri Kongo nabwo. Imana yantumye ku bantu bitwa abanyamurenge. Nabo imbere y'Imana bagaragara nk'abantu basenga, ahantu hose bari bagaragara nk'abantu basenga, mugabo n'indyarya. Sinzi ngene no gisigura kugira ngo bacyumve neza. Urumva n'indyarya, urumva bagaragara nka kumwe abapatiri bambaye amakanzu iki niki, mugabo mitima yabo bariko barigisha ibinyoma. Urumva bagaragara nk'abasenga, mugabo mu mitima yabo nta iyo Mana ntiriyo, bayivuga ku munwa gusa, mu mitima yabo ntayiriyo. Ibintu rero kandi Imana yongeye kuntuma, kandi abanyamurenga ahantu bari, ivyo kwiyumvira yuko bazohava baronka igihugu citirirwa abanyamurenge canke citirirwa ubwoko ntibizigera bibaho no kubaho. Ivyo bintu Imana yambariye ati nibabireke, kubera babibandanije ati bo bizira, nibabireke ahantu bari hose, nibabireke. Imana yabantumyeho nabo. Imana yongeye kuntuma kandi kubagwanyi bariko baragwanira muri Kongo ba M23. Nta gihugu kizobaho citirirwa M23 kizobaho. Imana yambwiye nibagume aho bari, ntibabandanye aho bari, nibigumira aho nyene uko nyene, ntibabandanye. Kandi nibayirigira kabiri, ndabahanurira, nibarenza aho nango bagomba kuronka igihugu, naho barakibura kandi barabura n'ubugingo nabo.
kubera ahantu bariko baragwanira Imana yahanyeretse ibindi bintu. Nta mwanya usigaye ku bintu nama ariko ndahanura, ahantu bariko baragwanira ni ku ntara y'Uburundi no ku ntara ni ku ntara y'Uburundi no ku ntara y'u Rwanda. Ngomba ngaruke ku Rwanda kandi impinduka nabonye zariko ziraba no kubera bagiye gusinya ivy'Imana idakunda. Mu Rwanda hazobayo ibibazo bitagira uko bingana, kandi u Rwanda nk'uko mu mateka rwamye ruri kumwe n'Uburundi, u Rwanda ruzosubira gufatana n'Uburundi. Kandi ahantu rero M23 iriko iragwanira rero, hamwe hazosubira mu Rwanda, ahandi hasubire mu Burundi, hanyuma mu nyuma hosi hahomekwe ku Burundi. Icyo gituma Imana yantumye kwa ba M23 ati nibareke kugwana kubera bagwanira ubusa canke bariko barapfira ubusa. Nta gihugu bazoronka citirirwa M23, nta kizobaho. Kandi Kongo ntizogabugwamwo kabiri, oya, ahubwo bazofata igipande kitari ca Kongo, cyari cy'Uburundi na Kongo, kigaruke ku Burundi, hama Kongo yigenge. Hanyuma u Rwanda ndabandanya kandi nagiye kubabona inyuma ya Perezida Paul Kagame, nta wundi mu perezida azohaba kugira ngo u Rwanda ruze ruronka amahoro. Nuko nabonye arabanyabwibone nabo, nuko bazoba baciye bugufi mu nyuma bakemera bakagira ku mategeko y'Imana azoba yashingiwe mu gihugu cy'u Burundi. Aho abanyarwanda bazoheza bagira amahoro. Umunsi bazoba batarayoboka ibwirizwa shingiro ry'igihugu cy'u Burundi rizoshingwa ry'Imana, rivuga amategeko y'Imana, u Rwanda inyuma ya Paul Kagame amaze kwitaba Imana bazoguma mu bibazo bimwe bitarigera bibaho no kubaho. Tanzania nuko nyene. Kongo izotwarirwa mu gihugu cy'u Burundi, mugabo izoba yigenga. Na Tanzania izobanza gutangaho Uburundi, mu nyuma hazosigara higenga, mugabo naho nyene hazotegezwa gutwarirwa i Burundi. Ibihugu bizotwarirwa mu gihugu cy'u Burundi Imana yashoboye kunyereka ni byinshi cyane gose. Ukaca ugenda izi za Kenya, izi za Sudani zose, Somalia na Ethiopia nazo nyene ndabona n'ibihugu bizogorana cyane gose. Imana yanyeretse Zimbabwe, maka ugenda kumanuka kugeza muri Afrika y'Epfo, aho hantu bazoba bafise amategeko n'ibwirizwa shingiro vy'igihugu cy'u Burundi. Ibi bintu niko ndavuga n'ubuhanuzi. Hari ibyo ndiko ndavuga bigiye kuba vuba, hari n'ibindi ndiko ndavuga bizoba mu myaka iri imbere. Nanje ubwanje nashaka kuvuga ngo ni imyaka ingahe, mugabo Imana yantumye ndabibabwira. Ivyo bintu biragiye kuba. Hanyuma nta mwanya usigaye, ibi bintu byose mu vyumve. Ibi ni ibintu bigiye kuba mwako karere kari ngaho mw'ivyo bihugu. Urumva Uburundi n'ivyo bihugu bibizungurutse byose, ibintu vyaho byose ivy'Imana yari yantumye je ndabishikirije vyose, kugira ngo mwumve aya majambo yanditse n'ay'igihugu cy'u Burundi. Nababwiye musome Yeremiya, muravyumva, musome Yeremiya muhere ku murongo Yeremiya 5 muhere ku murongo wa 25 mugeze ku murongo wa 30. Muraba amajambo ahavugwa. Urumva ngo n'ubwoko butumva, ngo biyubakiye amazu yo gusahura, ngo batega abantu nk'inyoni, ngo biyegeraniriza ngo ubutunzi bwose, ngo abo bantu sinzobihanganira. Muraba mwumva abo n'abakuru b'amadini mw'abantu mwe bave mwazona abandi.
ayo mazu bubatse nayo mashengero muri ko mwibaza ngo amashengero mugenda kusengeramwe Imana yambwiye nababwiye kandi Imana yambwiye kandi intuze inzu z'abambutse ingene ishengero rizoba ritunganije ivyo sindabivugira kuri social media igihe nzoba narashitse nzobibabwira ingene rizoba ritunganije ubwo butunzi nabwo buhishije nagomba ndababwira yuko mu gihugu cy'i Burundi harimwo umusozi nagomba ndabibabwire nari maze kubibabwira n'ubu ngomba nsubire ndabibabwire harimwo umusozi urimwo urutare rw'inzahabu abantu z'abadagi ntibarubonye ababirigi ntibarubonye n'amareta yose amaze kuhaba yose na Saint David rimwo aho hantu ntibarigera bahatora kandi jewe ndahazi nka dawe wa twese n'umusozi wose uri mu rutare kandi niho hazokubaka bya bintu byose abantu bamaye ko baradondagura bavuga kandi umva tuzokura ko akavunguvungu gusa nta n'icakabiri nta n'icicumi tuzokura ko urwo rutare ruzigumira uko nyene kandi buzoba ari ubutunzi bw'igihugu cy'u Burundi ni nacyo gituma mwumva igihugu cy'u Burundi azoba ari umugwa mukuru w'amahanga kandi kizoba ari igihugu gikomeye ku isi yose mu Burundi hariho abarundi batazi Kirundi na cyane cyane abanyabuyenzi batazi Kirundi bizoba bitangajije mu minsi mugiye kuzoba mubona apari mubona ku social media kuzoba mubona abantu z'abakobwa b'aba China canke abana b'aba China bariko barakubita ikwaya y'Ikirundi kugeza hamwe mwese mutangara mukiyumvira muti none aba China Ikirundi bacize kwa kangahe muzotangara mubonye abana b'aba China baragiye impene z'abarundi muzotangara mubonye abana b'abazungu baragiye inka z'abarundi ivyo bigiye kuba mu mwanya wihuta mu gihe kitarambiranye kuko buri gihugu cyari cyose buri muntu wari wese ahaba ku isi yose azoba keneye kuba mu gihugu cy'u Burundi hariyo n'abantu benshi bagiye kuzoza mu gihugu cy'u Burundi mugandi ufise code uwari we wese ugira ngo aze yemegwe yuko afise ari umurundi Imana yampaye ibibazo azorinda kubazwa kuko nahandi buri muntu wari we wese agiye kwiyitirira ubwo bwami bugatangura buri muntu wari we wese abazungu babizi nka dawe twese bamaze imyaka ibinjana n'ibinjana babizi uwari we wese azokwiyitirira yuko ari umurundi azoba yifuza kuba i Burundi niyo Yerusalemu nshasha mwama mwumva ivugwa yanditse muri Bibiliya umugwa mukuru w'amahoro wera murazi ko nama nababwiye hazoba abantu bagororotse nta banyavyaha bazohaba ntuzeye nimusome kabisa aho ntuzeye Esaya 45 ati nzositagura inzugi z'ivyuma zose ibihindizo byose bugarije byose ati abami bose nzobakuraho kugira ngo urengane ati mu nyuma ndakugobororere ivyo nahishije mu bwihisho bwihishije ntibave mwaza ngo mvuga ibintu y'Imana imbwiye ibintu inyereka naho vyanditse kandi ivyo Yesaya yahanuye ntibave mwaza ngo biraba oya hanyuma abantu bama bariko baravuga yuko giye ngo mvuga ubuhanuzi ngo butabaye nababwiye ibintu vyinshi biryoshe no ngo bandagize nabi abantu bazi yuko navuze ubuhanuzi mu nyuma ntibabwemere hariho abagiye kububona Imana ibubereke babone ivyo babwiwe ko ari ukuri mugabo kubera batagize ukwizera ntibazobaho hariho n'abandi batazona bibamwe no kubibamwe kubera babisuzuguye abo harimwo ubwo abavuze ngo ati ivyo ntibituraba ntibigira iki n'iki abo ubwo bwami ntibazobubona mu Burundi hagiye kuba ibintu bikomakomeye biteye ubwoba kandi si Burundi gusa nababwiye n'ivyo bihugu Uburundi Tanzania u Rwanda na Congo ako karere basha imbere harakomeye nuko rero kugira ngo ntirenge umwanya muremure cyane gose mugira amahoro muhezagirwe ahasigaye musenge abatoranijwe muze mushike mu ubwo bwami kandi abantu mwese murabe ntimugwe mwo mutego abantu murazi yo habarinze haba ibintu abantu baba nk'ibikoko bakicana kujya kw'ibikoko bakagira iki niki nukuri kwa Mungu ntagira umuntu numwe azobwa mwo mutego nukuri na cyane cyane imbonera kure nimuhendwe kubera muzobizira abazobatuma mbere nibagiye ikintu gikomeye n'abantu bazogomba ngo bagomba kugwanirira kubera eka nibagiye ibintu bikomeye kabisa Imana yantumye kubashinga amateka bariho batowe kuri leta ya Saint David
n'intuze n'abashikiranganji barose ibiti kuri leta ya CNDD-FDD n'abasirikare bamwe bamwe ndababona. Abantu bose ntihazogire ugwa mw'uwo mutego nabo nyene ngo bahave bagomba kugwanirira ubutegetsi bwa CNDD-FDD ngo ntibusenyuke canke ntibuveho. Yemwe bashaho, uwuzogenda ngo agiye kugwanirira ubwo butegetsi ikibabaje azohava ajana nabwo. Kubera n'ubutegetsi namwe mwese murabizi, n'ubutegetsi bwagiyeho mu manyanga, n'ubutegetsi bwagiyeho abahanuzi bariko barasemerera, n'ubutegetsi bwagiyeho abantu bose bariko barasemerera. Nukuri uwuzogenda ngo agiye kugwanirira ubwo butegetsi bwa CNDD-FDD arajana nabwo nta kibuza. Munyihanganire nari mejeje ntabahanuriye, uravyumva? Abasirikare murabe ntimugwe mw'iryo kosa, abapolisi murabe ntimugwe mw'iryo kosa, abashikiranganji murabe ntimugwe mw'iryo kosa, n'abantuze n'abashinga amateka murabe ntimugwe mw'iryo kosa. Aho nukuri jewe ubu n'ubuhanuzi ntawe mbuza, jewe ico nkora ndavuga ubuhanuzi nk'uko Imana yabimbariye. Uwo mpwemu izorongora azoyumva ivyo navuze ni sawa, uzobisuzugura vyose ni sawa. Jewe nivugira ubuhanuzi, ntawe mpata, ntawe ngira iki n'iki, ndavuga nkarengana mugabo jewe nshikiriza ivyo Uhoraho aba yantumye. Nuko mugira amahoro kuko jewe nahawe guhishura amabanga y'ibinyegeje. Mugira amahoro mwese, mvuge nti mugira aho muba mwubahwe, mugira iteka n'ijambo, umuntu umwe wese ahari ku giti ciwe. Imana ibahezagire, tuzosubira. Imana nihagira ico impishurira. Murakoze.